Swastiastu semeton, rahajeng semeng sareng sami. Sané mangkin, titiang Angga Sarendra, pacang nlatarang indik kuliner Bali. Inggih punika lawar Bali. Cus durus piarsayang. Ngiring, simpangin. Warung nang dekat. Iki genah ring tampak ngerang Dinas Pertanian Kecamatan Denpasar Barat, taler Polsek Denpasar Barat. Ini dari arah timur, di Jalan Tangkuban Perahu, dari arah barat, LP Kerobokan, dados iki simpangin, nggih. Cus, cekidot. Halo guys, nah niki sampun ring warung Nang Deket. Nah, iriki wénten, nah niki lawar tungkil babi lan olahan babi sané biasa. Nah, alamat warung Nang Deket niki genah ring wewidangan Padang Sambian Kelod, ring nampek sareng Polsek Denpasar Barat. Sané mangkin, tiang jagi nyicipin olahan puniki, cus piarsayang. Nah, niki satu porsi puniki harga terjangkau niki 22.000 kémanten. Pun lengkap. Nah, sané seneng olahan babi niki wénten kerupuk babi, babi goreng, babi kecap, lawar babi, dan taler wénten sayur, sambal. Nah, niki kuah. Nah, niki lawar. Lawar inggih punika ajeng-ajengan sané sampun kasub ring Bali. Ketahnyané lawar punika wénten sané marupa buah kacang utawi nangka, tur kadagingin basa genep. Nah, madonan riki dados siki. Tur kadagingin antuk bé céléng utawi bé siap. Nah, sakadi niki, niki bé céléng niki bawi nggih. Lianan ring punika wénten taler lawar plék, kaki kuati, bungah. Nah, riki ring wewidangan Kerobokan, Padang Sambian Kelod niki lawar bungkil biu, bungkil biu. Pamekasné bungkil biu batu sané ketah riki. Nah, sané penasaran, dados iki simpangin ring warung Nang Deket. Nah, iki lawarné. Ngemayanin ring kawéntenan upacara yadnya, panca yadnya, Galungan, Kuningan, taler ajengan sané kaanggén ring sadina-dina. Nah, niki olahan khas Bali niki sané turun temurun sampun kawarisang duk nguni niki. Mriki pastika wénten bisa nggih. Niki olahan sampun kasub niki ring wewidangan Padang Samian, di Warung Nang Ken. Ring wewidangan Banjar Padang Sumbutan. Nah, niki manten nampek sareng Posyandu Padang Barat. Udah, tar niki. Di luar mungkin masih robotan. Patut. Mungkin ya, salah satu mungkin. Penasaran kan? Iki paling Warung Nang Duket. Ini mangkin wantah sapunika vlog tiang mangkin. Suksma sané sampun nyarengin tur nyaksiang video puniki. Dumugi napi sané wau kalantarang prasida ngen panglimbak niki malila cita malancaran, sampunang lali simpang mriki. Lawar bingkil spesial niki khas Kerobokan.